Mipum siarnak a tumpi 15. Thawinak hrangih daan. Bawipa in Moses hnenah a tiamciami ram ah an thleng tikih Israel mi pawl thlun dingah a tanglam daan pawl hi a pek. Mei-ur thawinak siseh, thukam aw kimter thawinak siseh, mah lungtho te ih pekmi thawinak siseh, biaknak puai tikcu ih thawinak siseh, Bawipa hnen ih nan pek tikah cawcang a si lo le tuu a si lo le me nan pek pei. Hi pekmi meisa thawn thawinak pawl cu Bawipa ih hrangih rimthawmi an si. Bawipa ih hnenah cubangtuk thawinak a petu hmuahhmuah in olive siti khuat khat thawn rawimi sangpu cuai hrekin thlairawi thawinak khal an pek cih pei. Mei-ur thawinak ah tuucangte a pek tinin sabitti khuat khat cu inmi thawinak ah a pek cih pei. Cun an pekmi cu tuucang a si le inmi thawinak ah sabit khuat khat le a hrek, thlairawi thawinak ah olive siti khuat khat le a hrek thawn rawimi sangpu cuai khat khal a pek pei. Hi bangtuk thawinak pekmi cu Bawipa ih hrang a thawmi rimhmui a si. Cun Bawipa ih hnenah cawcang cu mei-ur thawinak ah siseh, thukam aw kimter thawinak ah siseh, mah lungtho te ih pekmi thawinak ah siseh, a pek tikah thlairawl thawinak ah olive siti khuat hnih thawn rawimi sangpu cuai khat, inmi thawinak ah sabit khuat hnih khal a pek cih pei. Hi thawinak cu Bawipa ih hnen a thawmi rimhmui a si. Thawinak ah cawcang siseh, tuucang siseh, tuu le me siseh, an pek tikah hi a tlun ih thil pawl cu pek cih vivo an si pei. Cule ṭilva pakhat hnakin tam deuh an pek a si ahcun a tam zetin thilri dang pekmi pawl cu ṭhan an si ve ding. Ramsung minung hmuahhmuah in Bawipa ih hnen ih a rim a thawmi thlairawi thawinak an pek tikah a tlun ih tuah ding pawl cu an tuah thluh pei. Cule ramdangmi pakhatkhat in a langte ih a um ah siseh, kumkhua in nan lak ih a um ah siseh, Bawipa ih hnen ih rimthaw thlairawi thawinak a pek a si ahcun a tlun ih daan pawl cu a thlun ve pei. Nanmah siseh, ramdangmi nan lak ih a ummi siseh, hi daan pawl cu samureng tiang nan thlun dingmi a si. Nanmah le anmah cu Bawipa hmaiah nan bangrep a si. Nan hrangah siseh, an hrangah siseh, daan le thilti daan cu a bangrep a si, tiah a ti. Cun Bawipa ih pekmi ram an thleng tikah Israel mi pawl ih an thlun dingah a tanglam ih daan pawl cu Bawipa in Moses hnenah a pek a si. Cutawk ram ih a suakmi rawl an ei tikah rawl hrekkhat cu Bawipa ih hnenah a dangte in laksawng ah an pek pei. Kumtin rawl an lak ṭheh tikah fangthar ih tuahmi sangzawl khat cu Bawipa ih hnenah laksawng ah an pek pei. Himi cu fang an cilmi sungin laksawng ih a pek ṭheu vekin an pek pei. Fang an lak ṭheu ih sangphut an tuahmi sang ihsin hi laksawng cu Bawipa ih hnenah a kumkhua in an pek ringring pei. Bawipa keimah in Moses hnenih ka pekmi daan pawl hi mi pakhatkhat in tumhrinnak nei loin a thlun lo pang tikah siseh, hmailam ni khatkhat ah Bawipa ih thupekmi hi Israel misenpi in thlun loin an um tikah siseh, misenpi in thu theih lo ruangih an tuah pangmi a si ahcun mei-ur thawinak ah cawcang an pek pei. Himi cu Bawipa ih hnenih pek rimthaw a si ih thlairawi thawinak le inmi thawinak thawn an pek cih pei. Cuih tlunah sualhlah thawinak hrangah mecang khal an pek pei. Misenpi hrangah mawhnak thawinak cu puithiam in a tuah pei ih ngaithiam an si ding. Ziangahtile tihrimmi si loin tipangmi a si ih sualhlah thawinak le mei-ur thawinak Bawipa hnenih an pekmi a si. Cuti ih thil tisualmi ah an zate ih an tel ruangah Israel misenpi siseh, an lak ih um ramdangmi siseh, ngaithiam thluh an si ding. Mi pakhatkhat in pumpak in sualnak a tuah pang a si ahcun a sualthlah thawinak ah kum khat ti menu a pek pei. Bawipa ih mithmuh ah a sualnak ihsin thiangter dingah mawhnak thawinak cu puithiam in a tuahsak pei ih amah cu ngaihthiam a si pei. Hi daan cu Israel mi siseh, rindang mi siseh, ramsung mi hmuahhmuah in thil an ti pang tikah thlun dingmi daan a si. Asinain Israel mi siseh, ramdang mi siseh, ramsung ih ummi pawl in tihrim sualnak an tuah ih Bawipa an hmuhsuam a si ahcun that an si pei. Ziangahtile Bawipa ih ṭongmi thu cu an duh lo ih a thupekmi cu an palh hrim ruangah an thihnak cu a si, tiah a ti. Sabbath a buartu. Voikhat cu Israel mi pawl hramlak nelrawn ih a um lai ah mipa pakhat Sabbath ni ah zanthing a khawm. Amah cu an kai ih Moses le Aaron le misenpi hmaiah an suahpi. Ziang tuah ding an thei ve lo ruangah annih in thawng ah an khum ih an kil. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Sabbath buartu cu that ding a si. Riahhmun lengah nan suahpi pei ih misenpi in lungto in deng that hai seh," a ti. Curuangah riahhmun lengah an fehpi ih Bawipa ih thupekmi bangtuk in amah cu lungto in an deng ih a thi. Puanfem. Bawipa in Moses cu Israel mi hnenih sim dingah thu a pek ih, "Nan hnipuan zik ah a fem nan thlaih pei ih a fem tinah mepian pat nan telh pei. Cumi cu nan tesinfa tiang nan tuah dingmi a si. Hi puanfem nan hmuh tinte in ka thupekmi hmuahhmuah nan thei sal ding ih nan thlun ding. Cuticun nan zuamzamnak, nan thinlung hiarnak le nan mit ih hmuhmi paoh nan tuah duhnak tla sup awk tahratin keimah cu in dungtun lo ding a si. Ka thupekmi hmuahhmuah a lo mangter ding ih keimah ih ta hrimhrim nan si ding. Keimah hi Bawipa nan Pathian ka si. Nan Pathian si dingah Izipt ram ihsin a lo suahtu Bawipa nan Pathian ka si. Keimah cu Bawipa ka si," a ti. Mipum siarnak a tumpi 15.